Nordeconil on suured ja põnevad objektid. Mina alustasin praktikandina Tapa sõjaväelinnakus ning nüüd töötan Tallinna sadama T-terminali rekonstrueerimisel tööjuhina. Antud etapis oleks praktikandil ülesanneteks jälgida tööohutust ning kontrollida lammutamise ajakava. Nordeconi praktikale tulles võetakse siin koheselt meeskonna liikmena ning antakse konkreetseid ülesandeid. Näiteks mahtude ja kvaliteedi kontrollimine. Kui sul tekib küsimusi, on ülejäänud meeskond alati valmis sind aitama. Siiski seab Nordecon esikohal õpingud, kuid kui koolikoormus lubab, saad tööl käia ka kooli kõrvalt. Mina tulin Nordeconi, et saada aimu ehitusfirma töötamisest ning üleüldse laiendada oma silmaringi ehitusvaldkonnas. Enne Nordeconi mul töökogemus ehitusvallas puudus. Mul olid teoreetilised teadmised, aga nüüd on mul ka praktilised oskused. Oma huvist lähtuvalt on minu tööks olnud suurte 3D mudelite modelleerimine, näiteks T-terminal või Kohtla-Järve riigigümnaasium. Sain nende tegemist koordineerida, õppida palju uusi programme kasutama ning külastada neid samu objekte, mille kohta mudeleid tegin. Seda siis sain ka reaalselt näha, millised etappe ja kui palju erinevaid inimesi ühe hoone valmimine tegelikult hõlmab. Usun, et 3D modelleerimine muutub ka edaspidi üha populaarsemaks ja sellepärast soovin ehituses oma õpingute kõrvalt edaspidi ka jätkata. Nagu näha, on praktikandid meie juurde alati oodatud. Oleme kolinud ka uude ja kaasaegsesse kontorisse, kus praktikandid saavad teha esimesed sammud oma teadmiste töösse rakendamisel. Programmi käigus anname neile võimaluse omavahel kogemusi vahetada ja saada rohkem infot Nordeconi kohta. Püüame teha neid kohtumisi Nordeconi ehitatud hoonetes. Nii kuulevad praktikandid ka reaalseid näiteid ja kogemusi ehitusprotsessidest ja nende väljakutsetest. Kuna rakendame praktikandid kohe objektidele tööle, siis valime neid samamoodi nagu oma päris töötajaid. Arvestame nende õpinguid, varasemat töökogemust ja väärtuste klappivust. Ning loomulikult, kui koostöö praktikantidega sujub, siis loodame, et pärast õpingute lõpetamist jäävad nad meile ka pikemaks tööle.